Bougainville, tanaman berduri yang biasa tumbuh di pekarangan rumah maupun taman. Tidak hanya sebagai tanaman hias, ternyata bougainville mengandung banyak manfaat sebagai pengobatan. Bunga ini pertama kali ditemukan di negara Filipina dan kemudian dikembangkan di beberapa negara Asia dan Amerika, termasuk Indonesia. Sudah sejak lama bunga bougainville banyak dimanfaatkan sebagai tanaman obat. Pertama kali pemakaian bunga bougainville sebagai obat ini dikembangkan oleh masyarakat Filipina yang kemudian menyebar ke beberapa negara Eropa, Amerika, dan Asia. Dan rupanya hal ini sering dikaitkan dengan senyawa yang ditemukan pada semua bagian bunga bougainville. Bougainville mengandung saponin dan polifenol. Berikut adalah beberapa manfaat bunga bougainville sesuai dengan senyawa yang terkandung. Mengobati resistensi insulin. Kandungan senyawa pinitol dalam bunga bougainville dipercaya bisa mengatasi masalah resistensi insulin. Cara konsumsi bunga bougainville yang sudah dikeringkan dan menjadi teh sangat disarankan untuk perawatan ini. Menjaga keseimbangan kolesterol. Ekstrak dari daun bougainville mampu menjaga keseimbangan kolesterol dan tekanan darah. Mengobati batuk. Ambil beberapa kulit pohon yang sudah kering dan haluskan hingga menjadi bubuk. Campur bubuk kulit dalam 1 gelas air matang. Gunakan air untuk berkumur dan tenggorokan akan menjadi lebih lega. Mengatasi masalah pencernaan. Daun bougainville dipercaya memiliki senyawa antiinflamasi dan memberi efek yang menenangkan untuk usus. Ambil beberapa helai daun bougainville, rebus dengan 3 gelas air, biarkan mendidih dan tertinggal setengah gelas dan minum dengan campuran madu. Dipercaya dapat membunuh bakteri sebagai sumber antioksidan alami. Ekstrak bunga bougainville memiliki zat antioksidan yang cukup tinggi. Dalam sebuah pengujian ditemukan bahwa ekstrak ini bisa membunuh semua jenis perusak sel atau bahan radikal bebas dalam tubuh. Mengatur tekanan darah. Sebagai pengganti antibiotik. Dalam sebuah percobaan yang dikembangkan di Amerika Serikat, maka terbukti bahwa ekstrak bunga bougainville mengandung metanol khusus yang berperan sebagai antibiotik alami. Dapat membersihkan kualitas udara. Mencegah peradangan lambung. Kimia dalam daun bougainville bisa menimbulkan efek perlindungan dan menenangkan untuk usus. Sebagai obat hepatitis alami, sediakan batang bougainville yang sudah dikeringkan, cuci bersih, rebus, saring, kemudian minum airnya selagi hangat.
Bagian kuntum bunga bougainville sebagai obat penyakit bisul. Ambil bunga bougainville dan daun cocor bebek secukupnya, cuci lalu haluskan, tempelkan pada kulit yang sakit. Sebagai obat keputihan, dapat juga mengobati haid tidak teratur. Caranya hampir sama. Sediakan 9-15 gram bunga bougainville, cuci dan rebus dengan air, saring dan minum airnya selagi hangat. Sebagai penyegar badan, siapkan 10 gram bunga bougainville, cuci dan rebus dengan 3 gelas air selama 15 menit. Dinginkan dan saring, minum 2 kali sehari pagi dan sore. Untuk pengobatan bagian luar, giling tanaman sampai halus dan segera bubuhkan pada bagian yang sakit, seperti pada bisul atau sakit pada puting susu. Sedangkan untuk pemakaian dalam, seluruh bagian tanaman dapat direbus dan airnya diminum secukupnya 3 kali sehari. Perlu Anda ketahui, biarpun bunga bougainville memiliki banyak manfaat, bougainville juga memiliki efek samping. Oleh karena itu, tidak dianjurkan untuk pemakaian yang berlebihan atau dengan jangka waktu yang panjang. Konsumsi yang berlebihan dengan ekstrak bahan dari bunga bougainville bisa menyebabkan kerusakan pada hati, ginjal, menurunkan hemoglobin, dan mengganggu kesuburan. Apabila Anda ragu untuk membuat ramuan tersebut, alangkah baiknya konsultasi terhadap dokter atau pakar terlebih dahulu. Cukup sekian, terima kasih dan semoga bermanfaat.